Hey, ishushu indaba kaFortunate noMpumelelo ndiyanixelela. Molweni, ndiyanamkela kuMamgobhozi TV. Niyakhumbula ke ba ndakhe ndenza ivideo ke apho uMpumelelo wabonwa i-birthday party kaFortunate lo nimbonayo apha akunye naye on TikTok. Then abantu ke kwathiwa hayibo uMpumelelo ufuna ntoni phaa, so sagqiba ke ekubeni koba inoba kwi-relationship kunye naye. And then ke kukwathi kwenye ixesha uMpumelelo e-live with uTirelo kunye noAmahle on TikTok, uFortunate wagifta uMpumelelo. Sathi hey hayi ke mos ikhona enzekayo phakathi kwabo. Ngoku uMpumelelo ebe live on TikTok with uFortunate sana kungasemnandi, and then uTirelo wangena. Khanikhe nibukele sabuya sigqibezele now. Nawukhumbula ke ba uMpumelelo wathi qala ekuyi-podcast ba uTirelo nguye oye athi interview ama-girlfriend akhe, then kubone ke izinto zihamba njani. But ku-Amahle kukhona apho izinto zikhe zabhidana khona apho uTirelo uye akaxelwe ezinye izinto. So but khale ngathi into zi-right between yena noFortunate. Khanibukele live nizobona into endithetha ngayo. Uyabona mabangena abantu bami, mabangena abantu bami. Kwethu. Hawu nawu cha udlala ngamangeka. Ngani manje? Mama. Okay guys, let's ngihle ngapha. Uthi uyinja cabanga. yes guys. Iftinja wena. Zasilutho lo. Bukela i-comment la bathi uTirelo uyazini. Nakya, uyangibona kodwa ukuthi nginamandla ngakanani. Uzothi baba uguqe ngamadolo phansi. Awu ngeke. Tirelo faka ilion hle. Uphi uTirelo? Nangu uTirelo lana engifakela, nangu uTirelo. Ziyakhala ke manje. Sikhala ngempela ke manje ke. Lalela ke kuyanyiwa ke manje, kunyiwa ngempela ke manje ke. Kaninja kwenziwana nohlanganeza nabalana abantu bami bafowethu. Thank you Tirelo. Guys, everybody please tap the screen. Let's go. Tirelo. Wenzani manje uTirelo? Wenzani? Siyangijikela. Ha. Gift go wrong. So ke bethunani uTirelo unomtiritiri uye wajoina la live kaMpumelelo kunye noFortunate, and then wagifta ke uMpumelelo, but waphinda ke ngoku wagifta noFortunate njengibani imva ke uFortunate ebulela uTirelo ebuza uMpumelelo hayibo ke uTirelo wenze ntoni ngoku uyandijikela. So ke uTirelo ke uright nendaba yoba uMpumelelo ke enento enzekayo phakathi kwakhe noFortunate. I think no bayathandana. So ke ku-season entsha izingane zesithembu sesiyazi uba the new girl izaba nguFortunate. Niyakhumbula mos ku-season 1 sasisazi uMpumelelo enovuyokazi engumama womntanakhe, then kwa-introduce uTirelo. Ku-season 2 kwa-introducewa uNosipho. Ku-season 3 kwa-introduce uAmahle. So ku-season 4 cacile uba izaba nguFortunate. Hayi sana uMpumelelo uzawude awafumane alamakhosikazi ayi-8 awafunayo. Anyways, khanitshonela bethi nani banicinga ntoni ngale live? uTirelo ingaba inoba nyani uthe approve of i-relationship kaMpumelelo kunye noFortunate. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.